Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu hobi, salam strike. Mantap sobat, jumpa lagi bersama mekanik suka mancing. Hari ini kita casting gabus di perkebunan kelapa. Oke, semoga hari ini ada cintanya sobat. Yang sudah like, komen, dan subscribe, share, saya ucapkan terima kasih. Semoga sehat selalu dan tambah sukses ke depannya. Oke, nah jangan lupa saksikan keseruan-keseruan mekanik suka mancing dalam acara mancing casting bersama Pak De. Hari ini kita mancing sobat. Tuh Pak De nya sana sobat, lagi jalan kaki jauh. Oh sana Pak De nya itu, Pak De nya lagi explore. Ini spot yang kita mancing sobat. Oke sobatku, yang belum gabung silahkan gabung. Jangan lupa di sobrek-sobrek, paling 1 hari 2 hari mungkin. Kalau nggak repot kita bisa robek-robek juga ya balik ke sobat. Jangan lupa saksikan terus keseruannya di video-video lainnya juga ada sobat. Oke, lanjut mancing. Ayo karo maju. Wah kelapanya seger-seger sobat. Tapi sayang waktunya masih pagi ya, jadi kita belum kepengen nanam kelapa dulu. Ya, metani sorlo anu, iya kah? Lang tanah, tumben lang tanah di pohon. Strike sobat, strike, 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 strike sobat, strike, strike sobat. Pintu aja. Strike bro, strike. Mas strike biasa. Gorengan tapi pak, gorengan. Jadi ya, aduh mas bro, aduh sobat, ikannya kena goreng ini dan ukurannya juga begini. Udahlah kita rilis aja sobat ya, biar sembuh. Nah ayo balik lagi. Nah oke sip, rilis.
lempar lagi. Ait, anginnya kencang sobat. Anginnya kencang. Setrek lagi sobat. Auto rilis. Waduh, ngocel sobat. Auto rilis. Satunya nunggus sobat. Bodi. Auto rilis. Apa sobat? Dapat rezekinya. Rezekinya ya naik. Setrek. Wah, streknya pohon kelapa sobat. Terilis lagi sobat. Nah, baru ini strek pohon kelapa ini. Nah, ini. Wah. Hari ini keren banget. Lengket sobat. Nah, strek pohon kelapa. Terikannya. Aduh. Sobat, jangan menyerah. Angin. Ikannya gabus. Kita explore dulu ke depan. Strike sobat, strike sobat. Loh, strike. Strike.
Strek buat strek, strek. Alhamdulillah. Ukurannya aduh jatuh sobat. Ukurannya segini sobat, mau nyambung segini. Kita rilis saja sobat ya, karena dia ini belum pernah